Hello guys, anh kok kaisa khnadi. Ang dalada sa kubide sa. Joto borok to homaningya. Ule yak saisi homaningya. Gene amkhane songsarni kok sia de. Buring thung salang thung. Sala baire thangna khene wrong number kok sanai. Angge wrong number salano jota sahonai. Mobile recharge dairo dihi sanai. Hai podena deng hata mobile logo moton sulainai. Omte hake nuk tong ta. Ang mokol bai thangsi hake nugu. Hain bang ne hake ma salah hata. Nyong no sai khana romas. Angge mokhene bote hebrong tama khlaini homale. Moso tonya de moso komo bono wai sebai kaha sebai satungo phrangei mono phesegei kasap khe phesegei mono le or jaga silisi borino bo gudok jakne nge salano bahaine boni bulayo phulei ro janai sibai moso hai kaisa si thik ngnai bohai borok ro hake khlailang khene joteshto police ro case test ngene abo phasi order phu hai ro khlai yogo moso phului borino bo phulodi rana bo phulodi hake khlailang khene joteshto temeng sa khlainai ya te case mamla kut kasari thanga nai ya omokhene bori gyan krini kok lekha pora kwrui murkho ni kok omokhene man borok khe khakata ani salate phaimaliya kasal mamba te masa sala nai paisi nahi khakata bori khene emte he nukjak tong oknin